Oh, kardom Karbi Anglong Live kelang rat atum do-an. Pini nelitum Karbi Anglong Live team pen ladak Birla Diphu rongsopi alongsi dolo, ladak jasemet nelitum nangkehumri abangke Krohem Thengsong. Labangso Krohem Thengsong along abangke ethnic food and lodging. Ladak abangke organics ahan pen chenglok. Ladak amatsi hanserong ta nonglo, dak amatsi hansu ta nonglo, dak amatsi lang-ok le churiji pusitame dak amatsi lang-ok dolo, fishery dolo, lapen vokak pen chenglok, hem kepangreng avo, abi apha kadokave dak amatsi longlo. Ladak abangke lapuson Hem Thengsong resort abangke Karbi Anglong angbong pen ke ladak Diphu rongsopi along ke chengsi pule pudamte ta henone. Athema ladak labangso Hem Thengsong dokok ajoine pen penang an Guwahati rongsopi pen chenglok, Shillong, Meghalaya pen chenglok, penang an tourist atum ladak nangkehumri lapuson thekpon longlo. Athema ilitum kachinghon nei, ilitum khei angbong pen man pen kedo, lapen lam arjan along ilitum Assam alongri along kachethang klong Sir Rajiv Kro alangli ilitum aphan khei aman pen evan pichot kalilo, alangli business ahin pusitame voreng avarsai artist atum, voreng avarsai ave pusitame ilitum lapuson traditional way of living mate labangso ethnic food and lodging labangso resort ingpupon pen alangli voreng avarsai avedet pusitame labangso lapu pen sitame hem isi rup isi reng un lapen khei aphan ilitum an isi awareness mate Karbi Anglong kijui kelang adim lapuson do pu alangli pachethang ponlo, lapen alangli ajoine pen penang an Guwahati rongsopi pen chenglok, penang an havar pen dak nangdo pen, ladak pensi alanglitum Kangthilangso juidamlo, ladak pensi alanglitum kaprek kaprek waterfall along an sitame juidamlo, ladak pensi alangli abang bor-idun bomlo. Lasonsi kaprek kaprek akhei atum sitame nanghumrilo pulote alangli dak labangso lodging alongsi nanghumririlo. Lasi labangso aputhak nelitum isi thihek pen nelitum article kaselam aphansi nelitum Karbi Anglong Live pen dak vanglo. Lapen adim aklong ni sitame neli cameraman paklang pon ingtung mang lalo. Labangso ahem Thengsong abangke completely ilitum la hem achek pensi lapen la nujok mukha ke la sigun anujok dolo lapen Hem Thengsong putangdetlo ilitum traditional along akenangsot phelang chirikso, phelangpi pensi alangli kediplo. Labangso phelang hem ajoinesi adim ta ingsamdop anpinlo. Lasi labangso dak Hem Thengsong putang labangso karlu aphan la adong kam sitame semar ponlo thengpi pen. Lasi neli cameraman paklang pon ingtung mang lalo. Mai no? La, inghap ta ilitum la chek pensi kasemarlo, bangso inghap ta ilitum traditional aron atang la, lahelo. Non aman ke la, ladak abangke family hem isi rup isi family dak nangdo melo osomar pen kadokave jongsi ning hang pote dak abangke, ladak abangke ceiling fan ta hini dolo. Lapen ilitum long rong, ilitum la typical ahem lason ahem style si kimponlo, traditional, completely traditional lo, chek ahem. Lapen arpong anta jo lapusonsi tar pensi kehop, lasonsi alanglitum semar ponlo. Lapen ke ladak abangke ejo along alanglitum isi a-rate ke-fix dolo. Ladak abangke 5,000 si alanglitum ejo along dak abang pathik ponlo. Lahelo pe ri kadokave dak karlon kadokave dolaplo, jongsi dak jongsi family pen vangji pulote dak nanghumri melo. Lahelo dak views ta langtha. Laso background, aphi background abangke chiri hini chiri kethom ne sose labangso fishery. Ladak abangke ason ason komolkat ok pen chenglok, ro ok pen chenglok. Jongsi tourist atum vang pen labangso dak ok si choji pulote dak ok sitame kiri pon labangso avarsai dolo. Lapen vokak sitame lasonlo, dak labang vokak ahemlo. La vokak le choji pusitame dak masi kethat lapusonlo. Ilitum, mane, ilitum Guwahati rongsopi along ke nangli flat along kedo abangke hem arlo cheparpong het. Pupu chedam chevangve lapen hem arlo chelut sit asonsi kaita chetheklongji sitame dak ke town angbong sitame lapuson natural environment nanglitum long-ikji. Town along la-an pukhuri kethe ke nangli fishery kethe ke penang binong theklongle. Sitame ladak Diphu rongsopi alongsi alangli labangso a-concept abang traditional way of living. Labangso concept ensi alangli isi homely environment Madule vang pusitame hotel puson mathathe, chemathathedetji aphansi alangli lason semar ponlo, chorore un-e alangli, lasi kaprek kaprek a-room do-iklo lang, lasi nelitum nangpaklang pon-ikpo, cameraman vang no. Labang ta, labang bang first floor lo. Labangso athengpi kereng alongsi ahem kimrang ponlo. Labangso chai abangke lake dak Rajiv sir, aphusar atum kai hosi kelong. Kaprek kaprek anu do-o jo. Lasi labangso room nangpaklang pon-ikpo, vang no cameraman ho. Family nangdome, athema hongplang sitame double bed side lo. Double bed side lo. Lapen a-ceiling abangke lalo, ladak abangke carton pensi labangso chek hopdunsi labangso ceiling semar ponlo. Fan facilities dolo. Electrification kadokave angton pen dolo. Lapen table sitame la traditional way of living pu tangte lo pu la table alongsi. Lapen lahai table alongsi la Kro hem thengsong labangso a-menu sitame dolo, menu lo, lapen ladak aron atang. Ladak abangke ketok, neli nangpaklang ponpo. Kro hem thengsong. This cottage is made of bamboo and straw. Cooking and consumption of alcohol is strictly prohibited inside the cottage. Please don't use agarbatti, mosquito coil inside the cottage. Please use dustbin. Please don't spit here and there, especially gutkha. For spitting, use spitting dustbin. Breakfast time abangke adap baji throksi pen baji sirkep angbongsi breakfast abangke dopo. Lapen choran ahin abangke baji krehini, lapen baji hini, laso apor si pathiklo. Lapen ajo choran abangke apor abangke baji sirkep pen baji kep angbong. Lapen extra room driver atum aphan ta do, pharo isi vet labangso driver atum aphan ke kethik pon dolo. Lapen tea and water abangke complimentary alongsi dolo. Lapen check out time abangke lake la kaprek hotel along asonsi dak ta 12 noon si biponlo. Choro ni alanglitum aphan laso design abang. Lasi ako kaprek ang room dolang, neli nangpaklang pon-ikpo. Oh, non abangke ladak, ladak isi hem thengsong lo. Labangso hem thengsong neli nangpaklang pon-ikpo, cameraman aphan vang no, vangpijo no. Vang no. Wow. Ladak abangke completely natural, labangso air condition asonsi thekponlo. Ladak abangke laso athak hem thengsong abangke screen ape ba black color lapuson screen ape lapen lapusonsi amang abangke la pattern labangso poho asonsi, kiding nai nai apoho lapusonsi design biponlo. Lapen ladak ke keparpong lapuson ke ave sitame tomon monjirso tomon kaiketa do. Ningkreng barikha ta dak abangke domepikji. Adim ta la phelang hem tangte lo apot kangsam abangke, barikha apor pusitame kangsam abangke doji. Lapen labangso design la pattern athaksi alanglitum Kro hem thengsong labangso signboard chibiponlo. Lapen la isi unique lo. Ladak abangke alanglitum lapu chek aso pensi labangso poho amang ilitum laso pattern abang design bidunlo. Lapen arpong abangke, ladak abangke lalo tar si alanglitum pu measurement en pamesi tar pensi alanglitum kerak ponlo. Lapen labangke normally ilitum la piri, lapuson kevek ke plastic kalite ingchin asonsi longpon. Sitame alanglitum abangke thengpi pensi kaselam, thengpi pen chot kailo la alangli latum laso pi kevek aphan ta chek si alanglitum lapuson akongvek semar ponsi lapusi isi unique design, completely ethnic way of life lasonsi alanglitum semar ponlo, choro un-e. Lalo lapuson tomon fan nangdedet achok dak abangke. Lapen anam abangke suri hini ra pharo pho bon dak abangke. O suri kethom. Hala room abangsi suri hini ra pharo pho. Lapen hala abangke suri pho. Si ladak abang ta nanglitum hem isi rup isi sitame osomar pen dak dorablin me. Lapen ladak abangke monjirso tomon vangpik an. Lapen labangso views ke dak pen nanglitum chechari, nanglitum la hala fishery dokok amatsi la fishery labangso alang kangsam labangso tomon nangkejap. Ladak abangke kaiketa Monjirso tomon si japvirlo. Lapen la lapuna abangke alanglitum la railing asoso asonsi semarponlo. Lapen ladak abangke alanglitum la mir atap kadokave semarponlo. Lapen lako neli interesting abangke lalo. Ilitum ke lake longlo sitame labang alang ke, ladak abangke murha asonsi semarponlo. Lahailo design mokha ke. Lalo, jongsi lang angsam junji pusitame lang tibuk pen alanglitum lasonsi tibuk pensi lang biponlo. Lapen ke laso athak abang ta, nanglitum hem isi rup isi vang pusitame nanglitum luggage jongsi biji pulote nanglitum arum bibida chok, laso athak sitame kebi a-provision alanglitum biponlo, la alanglitum check pensi lapuson sonsi hopsi alanglitum laso ceiling athaksi. Ladak abangke ceiling avedet ta choklo, athema ceiling avedet ajoine si ansosi ingsam thulo, apa, tomon abangke la phelang hem binak pusi, lasi labangso design abang ta ladak nanglitum luggage pine chibi unlo. Lapen looking glass mokha ke halahai dolo. Lapen lapu pen neli paklangpon ingtung abang lalo. Lapu pen ke, lapu pen sitame atovar do. Nanglitum la washroom pine damji pusitame lapu pensi nanglitum dam melo. Ladak abangke nanglitum la lang chinglu chingthi ahem pen chenglo. Ladak abangke arum si dolo. Dak abangke bathroom attachment abangke ave sitame nanglitum ladak arum masi chinglu chingthi adim sitame semarponlo. Adim abangke unique piklo. Choro re ne hem thengsong pu Diphu rongsopi pen ke homestay labangso provision kebi ke ladak detlang, ilitum nahok ta thekdam longlelang. Ilitum Meghalaya pen Nagaland ke dopiklo, Shillong jasemet ke dolo, lapen Goa jasemet Goa ongnailo homestay ke. Sitame Karbi Anglong ke, Karbi Anglong labangso rongsopi along laso a-concept kevan abangke Sir Rajiv Kro alangli pen alangli hem asor pen asomar Serjang banghini, arloso osomar alanglitum kadokave chingvai chingsai si labangso ahem thengsong alanglitum ningkan isi pen alanglitum labangso a-business alanglitum pangchengponlo. Choro re ne labangso a-concept alanglitum dak semarponsi non abangke angton pen Guwahati rongsopi alanglitum ajirpo pen chenglok, film unit along klemrappet ajirpo ajirpi pen chenglok, officer atum pen chenglok, DC atum pen chenglok, penang an intellectual atum ke non abangke Diphu gole kot thakim, karta thakim, hotel mesen doma, konatlo domeme, lapuson alanglitum matha nangnelo. Non abangke alanglitum dak masi alanglitum vang pen amena hem rong kechedam asonsi alanglitum dak abangke laso feel chelongpo, athema dak masi fishery ta dolo, vokak le chothaji ta dak masi hem kepangreng avokak dolo, lang-ok le churi ta dak masi dolo, angton pen dak masi dolo. Lasi labangso a-concept alangli kevan pen tourism, Karbi Anglong tourism aphan ta penang an akerap thedung dolo. Athema alangli labangso concept dak kevan ajoine si penang an bang akhei atum kachini, Diphu rongsopi ta non ke lason do, lapen ladak pen penang an akerap longji pu tourism asor atum sitame chechiniponlo. Lasi choro re ne, non neli kedo ke laso hem thengsong athak, ladak abang ta isi athak si labangso railing asonsi alanglitum semarponlo, balcony a-system si alanglitum semarponlo. Dak abangke protection aphan abangke alanglitum lason check si hopdunlo. Lapen ladak, dak pen ingni kangni adim abangke lalo, hem thengsong athak si alanglitum labangso thengpi abeng si alanglitum rot si, tool asonsi alanglitum semarponlo. Dak pen nanglitum ingni pen halaso views, nanglitum ladak a-views langpon me, labangso Monjirso tomon vangjir, lapen halahai ke vokak atumlo, vokak ke la pukhuri alongsi, la fishery alongsi kaita lo phun ditilo. Langtha, ladak pensi la lang dokoklo amatsi anke labangso alang atomon kangsam kaita ebang nangjapse lasonsi thekpon longlo. Pen ning tang ingsam o athema labangso thengpi alongsi labangso hem thengsong abangke kimrangdundet amatsi isi natural atomon ta longloklo, isi ning kangsam inglong angbong le ilitum kedo, lasonsi ilitum laso feel chelonglo. Athema areng along atum ke tangka le do-o pusitame alanglitum pi apotsi island along longle kechinamdun pi apotsi mon-e titilo. Non ke monit atum arnivang kaike mata gari motor angnim, factory angnim, pollution, sound pollution pen chenglok, monit monor ke-ongdung population pen chenglok hangrapjo. Laso lifestyle abang monit atum non abangke sap-o chepajar ingtunglo. Lason thakthaksi non abangke tangka do-o atum sitame farmhouse pi pusi chikimdet titilo. Farmhouse chikimlo pulote alanglitum isi peaceful lifestyle, alanglitum isi arta retirement detlo pulote isi lifestyle alanglitum reng ingtung. Non la alangli Rajiv sir aphan ta choro ri ni, alangli Guwahati rongsopi loksi alangli flat longlok kedosi penang aningkan dolo, hadak ke chilutsit anchotlo. Konane langvekji puta adim avelo, thengpi angsong arluji puta adim avelo. Hadak ke adim asi congested piklo tangdetlo apot city life ke kaike matha pollution, kaike matha hangrapjo, kaike matha chilutsit asonsi lifestyle dokok mati. Lasi ladak alangli labangso concept kevang abangke mepiklo, choro ri un-e, dak nangli vanglote laso nangli ning aklong pen isi a-peace chelongji nangli. Nangli dak vanglote nangli rong angbong kedo, laso a-feel chelongji, inglong angbong kedo, langroi langjeng akung kedo, labangso a-feel chelongji. Arni angsamlo pulote nangli radio le rot kong, balun le arjujin, ba nangli pine kematha, pine ke lun temo tokji pusitame dak vang pen nangli labangso a-feel en me, la-an pin akeme adimlo dak. Lasi laso concept abang mepiklo, non abangke chotun chodang labangso choran boha alanglitum kosonsi kaprek kaprek akhei atumsi vangvang tangdetlo apot alanglitum aphan kosonsi kirku thai ma. Ilitum kangmoi kalangdang pen chenglok, hanthu mehek pen chenglok, kephi ke-ur pen chenglok. Sitame kaprek akhei jongsi vang, Bangali akhei punon, Assamese akhei atum vangte latum aphan ta alanglitum a-traditional laso a-dish kosonsi kaselamdun ma, kosonsi kirku thai ma labangso angton pen chiniji aphan ilitum kiru kethai, ketun kedang ahem longle dam-iklonang. Datangte. Non ladak abangke la angtan pen kevang atum mate dak boha kesang atum aphan phangjang alohi punon, alohi sarpo punon, tourist atum aphan punon. Ladak abangke alanglitum dak abangke choran adimlo, dak abangke jasemet alanglitum laso ethnic a-looks kepiji aphansi alanglitum lason chek pensi hop roiroi si labangso table sitame selam ponlo. Lapen kangni adim lapusonsi selam ponlo. La dordedetji pu amatsi la alanglitum plastic table sitame semar ponlo. Pen neli interesting nangpaklang pon kangtung abang ladaklo, alanglitum abangke dak abangke lapuson langpongsi, langpong pensi hor junji pusitame ba lang junji pusitame lapusonsi langpong pensi alanglitum semar ponlo. Lapen la lang-iktha, la thengpi alongsi alanglitum pu-etsi laso chek lapusonsi alanglitum semar ponsi kangchimpo semar ponsi ladaksi la alanglitum abangke la langpong abangke arnivang lapusonsi bi ponlo. Lapen ketun kedang ahut alanglitum jongsi mame korte atum jongsi kadokave numflak sitame traditional pensi en nangji, lapen chubak pensi an hor nangji pusitame dak numflak sitame ilitum Karbi anumflak pen chenglok, taksar pen chenglok, kadokave lapusonsi alanglitum traditional jo lake langtha. Dak abangke chutney, rosun chutney pen chenglok, angton pen. Pen a-design abangke lalo, labangso athak alanglitum la dali kebi nangji punon kopine ason ason achar ahormu kebi nangji, kebi nangji ason sitame dak alanglitum lapusonsi chek pensi hopsi alanglitum table selam ponlo, choro ri un-e labangso design. Lapen laso thengpi alongsi alanglitum lasonsi chek a-design pensi hop ponsi lapuson step by step alanglitum semar ponlo, laso athaksi alanglitum kopipi ma kebi nangji ason amung dak alanglitum bi ponlo. Lasi isi traditional looks abangke, ethnic looks abangke vanglo. Dak sitame alanglitum lapuson jo la lang kasu langbong thiji pusitame ladak sitame alanglitum besin sitame alanglitum selam ponlo. Lapen ladak filter, mineral filter sitame alanglitum labangso machine daksi bi ponlo. Lapen ladak direct alang sitame jun melo. Ari sitame charsam melo. Lasi laso a-design si alanglitum lason step si semarsi labangso a-chek pensi alanglitum semarsi si ethnic looks abangke alanglitum bi ponlo. Typical ahem putangdetlo apot. Lapen la arum a-floor ta chek pensi alanglitum kehop. Direct theng hem la longle arum le alanglitum lapuson hem kekim kali. Pen ladak ke fan, lapen la isi ethnic looks kebiji aphansi alanglitum la ingkrung beleng sitame lapusonsi alanglitum chek hopsi, apu miyat lapuson hopsi laso thaksi alanglitum beleng pine bilo lapen ladak sitame ason ason alanglitum bipon bi, kebiji adimsi alanglitum lasonsi half ceiling alanglitum semar ponlo, laso thaksi ahormu hortar bipon me pen electrification mokha ta alanglitum isi ethnic looks a-design si alanglitum biponlo. Lason lapen ladak abangke Tourism Department pen Karbi Anglong Autonomous Council ahin pensi alangliphan Certificate of Appreciation, labangso memento mate labangso certificate alangliphan pajir ponlo, Mister ladak abangke Kro Hemthengsong pusi anong-e pajir ponlo. This certificate of appreciation is awarded to, lake alangli Rajiv Kro sir aphan le kipi kalilo labangke. Alanglitum hem isi rup isi alanglitum labangso concept kevan labangso Kro Hemthengsong Diphu labangso amen pensi alanglitum aphan labangso appreciation aluthui pajir ponlo labangke for outstanding contributions towards promotion of tourism in Karbi Anglong, Assam on the occasions of celebration of World Tourism Day at Diphu Town Hall, 26th September 2022. Chu kedamtang alo la Deputy Director of Tourism ahin pensi Mirjeng Kro Ronghang ahin pensi lapen Dilip Terang, ACS, Joint Secretary Tourism Department, la alanglitum ahin pensi labangso aluthui pajir ponlo. Choro-ri un-e. Datangte ako neli la ketun kedang adim nangpaklang pon-ikpo. Lapu abangke, lapu ta Monjirso, Tomon Monjirso vangjirlo lapu ta athema la alanglitum la chekrak thang asonsi alanglitum la chek pen rakdunlo, labangso arpong abangke, hapu pen alangli Tomon Monjirso Tomon vangjir labangso a-feel chelonglo. Lapen ladak abangke lalo, la chek pensi alanglitum hopdunsi ladak chotun chodang aphule phukok alanglitum athak sitame bat ponlo lapen ladak abangke alanglitum thengpi atibul si alanglitum gas cylinder labangso system abang alanglitum biponlo. Lapen isi ethnic looks kepadoji aphansi lasonsi arpong alongsi, lapusonsi alanglitum arpong hopponlo lapen lasonsi alanglitum gojal sakponsi ason ason dak nokek jo lahai kadokave alanglitum bi. Lapen ladak ketun kedang adim along an neli nangpaklang pon ingtung. Jo non abangke ketun kedang jo pha-ok dak le dun ni. Pha-ok jo. Pha-ok ketun pubon non adap aphan. Lasi lahai momo ketun kedang nangji a-system ta dak dolaplo. Lapen lalo alanglitum lasonsi ladak abangke jo. Labangso table system si alanglitum labangso chek hopdunsi hala basin ta dolo, lason chek hopdunsi alanglitum table system abang semarlo. Lasi dak netum do inut banghini la alanglitum abangke arnivang labangso resort mate labangso homestay pon le vang na. Oh. Labangso resort mate labangso homestay along kevang abangphu abangphi tin atum aphan kiru kethai. Jasemet ketun kedang pen chenglok alanglitum aphan akenangsot ahormu kipidun pen chenglok, peri, towel kepajirdun pen chenglok, hem rit karkok pen chenglok, alanglitum dak nimarli atum do, ladak alanglitum sitame voreng avarsai asonlo, alanglitum sitame achiklo vang abainong alanglitum chelongponlo, lasi alanglitum si konatso monatso tourist atum nahok hok pen areng alok atum le punon pen bang akhei atum Assamese Bangali Sampradaya atum le vang pusitame alanglitum aphan kiru kethai pen chenglok, angton pen ketun kedang alanglitum si chepaduklo, alanglitum si dak honver atumlo, si alanglitum pen le arjuta. Ante arnivang ketun kedang ke koson son lo ne nanglitum jasemet kaprek akhei atum vanglo pulote alangtum nangpupo je nelitum ke lasonsi choji, lasonsi choji pute nanglitum laso ateng pen tong nanglitum semardun. Laso ateng lo sir bonaipi. Oh, laso ateng. Ante la jasemet ilitum akhei along, jasemet inglong aso ahan an ke nangtum pidun laplo? Pidunlo. Jasemet amenu abang ke kopilo nanglitum mane bhaji chot kali nanglitum kai kangmoi kalangdang ta arnivang atum? Kangmoi kalangdang ta dolo sir. Arnivang ta dolo. Ante la nanglitum bang ko-an lo dak nangklem? Nelitum banghini ke pinso inut do. Bang athom kado. Staff bang athom. Ante ke hala kangpu pen non an nanglitum kosonlo kethekdun long, ale chelongdunlo ma, mate koson son? Pulo sir. Mesen nangkok ke. Mesen di. Oh. Jasemet konat pensi kevang vanglo? Guwahati, lason Karbi Anglong pen ta do sir. Do di? Guwahati. Oh. Oh. Ante kosonlo klemdun mesen ma dak? Mesen sir. Ante ahemphu atum pen kosonlo chingki chethan kadokave? Oh, mesen ahemphu atum ta chingki me-o. Chingki me-o. Oh. Ante lason hotel along, hotel pu nangkok le he. Lason homestay resort along aphrang phrang nangtum klemdun ma? Klemdundelang sir. Nondelang. Nondelang. Kan isi bak dolo ma? Oh. Avelang atum ke non. Non het lang. Non het lang di. Ek mas oselo. Ante klemdun mesen bo? Klem mesen. Oh, choro lo. Alanglitum ke so-arlo sitame dak kenangsot pu amatsi ketun kedang along. Jasemet kangmoi kalangdang ke bang khei aphan bi pusitame alangtum tundang thekthe, lasi alanglitum aphansi dak voreng avarsai asonsi alanglitum aphan piponlo, abainong sitame piponlo. Choro ri un-e alanglitum aphan choro parlo.